Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, thov nej txhua tus ho pab mus nias subscribe caum peb Hmoob Tsim Nuj channel ntawm no thiab. Es yog li ntawd ua tsaug ntau rau sawv daws. Koj txiv, kuv saib zoo nkaus li koj nyuaj nyuaj siab thiab zoo nkaus li koj tsis kaj siab li, yog ua li cas rau koj? Ub, koj niam, kuj tsis muaj dab tsi thiab, twb yog hais tias kuv los nrog nej nyob tau ob peb hnub no es kuv nco nco tij laug thiab niam tij lawv sawv daws xwb thiab, thiab kuv tsis paub hais tias xyov lawv nyob li cas lawm xwb os. Los yog li ntawd xwb los? Muaj dab tsi los ho sib qhia thiab los mas. Yog hais tias koj nco nco niam tij thiab tij laug nkawd no ces wb hais niam thiab txiv lawv wb mus saib niam tij thiab tij laug nkawd ob peb hnub wb mam li rov qab los los mas. Ua li ntawd los mas koj niam, ces wb mus hais niam thiab txiv nkawd seb nkawd ho puas muaj hauj lwm dab tsi, lawv yog tsis muaj lawm thiab no ces wb mam li mus ob peb hnub mam li rov qab los los. Muaj dab tsi no ntxhais thiab vauv, neb los ntawm no na? Niam thiab txiv, kuj tsis muaj dab tsi ntau thiab, tab sis ua zoo li kuv hais rau ntxawm os, uas kuv twb los nrog nej nyob tau ob peb hnub no lawm ces kuv kuj tsis tau rov qab mus rau tom qub zog es kuv xav hais tias kom ntxawm wb los ntawm no wb los hais neb ua niam txiv seb yog nej tsis xav li cas thiab tsis muaj hauj lwm dab tsi no ces kuv yuav coj ntxawm wb rov qab mus rau tom qub zog mus saib niam tij thiab tij laug lawv ntawd ob peb hnub mam li rov qab los ntawm tsev no. Ub, los muaj li ntawd puas yog? Es vauv, peb los ntawm no tsis ua dab tsi thiab ces uas neb yuav mus los neb kom tsij mus los mas, neb mus ob peb hnub mas neb mam li rov qab los los mas. Ua li ntawd mas niam thiab txiv, li ntawd ces ua neb tsaug ntau. Koj niam, yog li ntawd ces koj kom tsij mus npaj es tag kis sawv ntxov ces wb mus na, vim rau qhov wb twb hais niam thiab txiv nkawd kam lawm. Ua li ntawd mas yog li ntawd ces cia kuv mam li mus npaj es tag kis wb mam li mus, yog li ntawd na. Ntawd mas es kom tsij mus npaj es npaj me ntsis me ntsis khoom xwb thiab tsis txhob npaj ntau ntau thiab es wb mus nyaj li ntawm uas ib lub lwm lub lwm tiam ntawd xwb ces nyaj wb yuav rov qab los lawm thiab lauj. Ntxhais thiab vauv, yog tias tag kis neb yuav mus tom uas neb niam tij thiab tij laug no ces neb coj Tooj nrog neb mus thiab, vim rau qhov txoj kev ntawd los yog kev deb tas zog li thiab tsam neb ob leeg xwb ces neb tsis tau luag na. Ua li ntawd mas txiv, yog tias yuav mus no los mam li hais Tooj npaj, tag kis peb mam li sawv daws mus ua ke los mas, yog li ntawd na. Ua li ntawd ntxhais thiab vauv, yog li ntawd ces nej mus ua ob peb hnub ces nej mam li rov qab los lawm, es mus ua zoo saib os nej sawv daws na. Ua li los mas niam thiab txiv, yog li ntawd ces kuv coj ntxawm peb mus saib uas niam thiab tij laug nkawd li ntawd ob peb hnub peb mam li los na. Nej nyob no los ho ua siab loj rau peb thiab. Tij laug, tij laug, tij laug, niam tij neb puas nyob hauv tsev los? Tij laug, puas nyob hauv tsev lawm? Ub, koj niam, zoo li leej twg hu kuv los tsis yog ne? Yog kawg los mas, leej twg hu koj kawg los mas, koj tsij tawm mus saib los mas. Cas tseem nyob tib tug zoo li cas ntawm ko thiab na? No lawm los mas, maj mam hais xwb tau lawm los kab, ua cas yuav mus tsawm ib ob los los tsawm li, poj niam dab tsi no yog? Ua cas yog koj los sav me kwv ntsuag, nej sawv daws tuaj los? Yog peb kawg tij laug, hnub no niam tij thiab uas neb nyob tsev xwb los? Auj yuav me kwv ntsuag, ob hnub no ces koj niam tij wb nyob tsev xwb tsis ua dab tsi thiab. Tuaj lawm ces los rau hauv tsev no, nej sawv daws na me kwv, los hauv tsev no muaj dab tsi mam li sib tham lauj, sib ncaim tau peb hnub no uas nco koj kawg nkaus li thiab. Ua li mas, koj niam thiab npawg Tooj, mus peb mus rau hauv tsev tso, muaj dab tsi los mam li sib tham dua. Thiab tij laug, tus ntawm no yog kuv tus poj niam, nws yog Ntxawm os. Tus no tseem yog niam Ntxawm ntag los kwv. Ub, niam Ntxawm zoo nkauj na kwv na, koj mas yog ib tug neeg muaj hmoo kawg nkaus li os, koj thiaj li tau uas niam Ntxawm los na kwv na, zoo siab nrog koj. Au, es tus no txawm yog wb tus me niam Ntxawm ntag los me kwv ntsuag? Au, zoo kawg nkaus li lawm os. Yog kawg niam tij thiab tij laug, tus no ces txawm yog uas xeem laus tus ntxhais Ntxawm ntag. Wb ua niam tij thiab tij laug nrog koj zoo siab kawg na me kwv na koj niam. Ntev ntev me kwv ntsuag nkawd mam tuaj thiab, hnub no los tus me kwv no twb muaj poj muaj sev muaj lub neej nrog luag lawm thiab, cov ua li no los mas. Tag kis sawv ntxov ces mus ntes koj ob niag npua tom nkuaj tod es muab ib tug coj los ua ua niam Ntxawm thiab txiv Ntxawm nkawd plig na, vim rau qhov hnub no nws tau poj tau sev lawm ces coj los ua ib qho plig khi tes zoo siab rau nws na. Ua li ntawd los mas koj txiv. Kav liam niam tij thiab tij laug uas tsis txhob tab kaum neb thiab, neb los kuj tsis muaj tsiaj muaj txhu dab tsi thiab, ces neb twb khwv khwv tu li, kav tsij cia rau neb tus, lwm xyoo neb thiaj li tau tua noj peb caug niam tij thiab tij laug. Tsis hos tsis ua li ntawd me kwv ntsuag, tej nyuag tsiaj txhu no ces twb tu coj los txhawm rau qhov tej thaum zoo li no xwb los mas, tsis txhob hais dab tsi ntau ntau, cia li ua li kuv ua tij hais xwb. Koj txiv, ua kuv twb rau tau mov lawm, hais me kwv ntsuag thiab niam Ntxawm nej sawv daws los peb noj mov tso. Me kwv ntsuag, uas koj niam tij rau tau mov lawm ces coj uas niam Ntxawm thiab coj tus kwv ntawm ko los peb noj hmo tso, noj hmo tas tso uas muaj dab tsi los mam li tham los me kwv ntsuag lauj. Zog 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 kwv, ntawm no yus vaj yus tsev xwb tsis txhob txaj muag, kav tsij noj mov no na. Noj kawg yeej tsis txaj li ntag na kuv. Koj niam, kav tsij noj mov. Npawg Tooj, koj los kav tsij noj thiab tsis txhob txaj muag na, ntawm no los yog uas kuv tij laug tsev tab sis mas yeej zoo li kuv vaj kuv tsev xwb ces tsis txhob uas txaj muag, kav tsij tuav diam noj na. Tij laug thiab niam tij neb los kav tsij noj thiab los mas, peb sawv daws noj thiaj li qab os. Me kwv ntsuag, kuv ua koj niam tij kuv thov txim mog, thov koj zam lub txim thiab. Es yav tas los kuv tau ua siab phem phem rau koj, tsis hlub koj kiag li. Es hnub no koj ho tau lub neej zoo ua lawm los thov koj ho zam lub txim rau kuv thiab koj tij laug wb. Es wb txom txom nyem tas zog li, es hnub no lawm tod wb tseem yuav vam koj ua kwv pab wb xwb os me kwv ntsuag. Tsis txhob hais li ko niam tij, twb neb yeej hlub hlub kuv kawg, yog hais tias yav tas los tsis muaj neb hlub kuv ntshe hnub no kuv twb tsis ua lub neej loj hlob li no niam tij. Kuv yeej saib tij laug neb zoo li lub ntuj thiab daim av, neb yeej zoo li kuv niam kuv txiv niam tij, es neb tsis txhob hais li ntawd ko. Yog li koj niam tij hais los me kwv ntsuag, yav tas los koj niag niam tij no yog ib tug neeg phem phem tag zog li, yeej tsis hlub koj li. Kuv txawm hais los yeej hais tsis tau li na me kwv ntsuag na, ntshe twb ua rau koj tus ua kwv tu tu siab kawg nkaus lawm. Tiam sis mas tsis txhob ua li cas, hnub no uas koj niam tij twb thim xav ces twb los ua neeg zoo lawm na me kwv ntsuag na. Es txij no tod peb yuav sib hlub sib pab mus kom uas tag ib txhiab ib txhis me kwv ntsuag. Tsis ua li cas niam tij thiab tij laug, neb yeej hlub hlub kuv kawg li os. Es tsis txhob tham dab tsi ntau ntau, kav tsij noj mov, kav tsij noj mov, tsis txhob xav dab tsi ntau ntau na, noj mov tas tso uas kaj ntug tag kis muaj dab tsi no peb mam li sib tham na, es sawv daws noj mov. Ua li ntawd los mas koj niam noj los mas nej na, kav tsij noj, kav tsij noj, sawv daws noj ntawd na. Cov kwv tij na, cov niam cov txiv txhua leej txhua tus tias hnub no zoo siab ntau nej tseem tuaj koom kuv thiab. Hnub no kuj tsis muaj dab tsi ntau thiab tab sis mas ua li no na, kuv tus kwv ntsuag no hnub no ces nws muaj poj muaj sev lawm, ces thiaj li lam muaj ib leeg nyuam npua me me coj ua niam ntxawm thiab kwv nkawd nyuag plig xwb. Es yog li ntawd los thov nkawd ua kwv tsis txhob tu siab rau uas kuv tus ua tij no thiab. Muaj tsawg los ho noj tsawg, muaj ntau los ho noj ntau na. Es thov peb sawv daws ho foom ib lo lus zoo rau nkawd thiab, sawv daws ho pab khi ib leeg ib txoj niag hlua rau nkawd thiab na. Ho ua ntej tshaj plaws no thov ua tsaug ntau rau niam thiab tij laug nkawd uas nkawd tseem uas muab ib tug npua coj los ua kuv thiab kuv poj niam wb plig thiab na. Tsis tas li ntawd los ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws ib tsoom phooj ywg tsoom kwv tsoom tij uas nej tseem tuaj koom wb hnub no thiab. Es tsuas thov kom peb sawv daws tsuas tau ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab sib hlub sib pab mus lawm yav tom ntej na. Es yog li ntawd txij ntawm no mus rau lawm yav tom ntej sawv daws yeej meem uas noj yeej meem haus ntag na. Cas tej hnub no tshav tub nrig kho siab kawg li, tuaj tau ob peb hnub no lawm mas ua nco poj niam me nyuam tom tsev kawg nkaus li thiab. Cas lub niag zos no los niam txiv pej xeem mus ua noj ua haus tag li lawm thiab, cas zej zog ntsiag to kho siab tag npaum no li thiab lauj. Luag tej laus ib txwm piv lus hais tias txawm lub zos xis nyob npaum cas los tsis yog yus lub ces yus yeej tsis xis no yog lawm lauj. Tij laug Tooj, koj muaj dab tsi ua cas zoo li koj nyuaj nyuaj siab thiab uas koj ncig mus ncig los ntawm no na? Ntsuag, tsis muaj dab tsi thiab, twb yog hais tias uas ob peb hnub no tshav tshav ntuj es uas kho siab es lam seev xwb, tsis muaj dab tsi os. Es neb ho mus dab tsi los lawm na? Los tsuas yog li ntawd ces zoo los mas. Wb twb yog hais tias uas kuv coj ntxawm wb mus saib kuv niag txiv hlob tau ntev ntev no lawm thiab es kuv coj wb mus saib seb txiv hlob lawv nyob li cas lawm xwb os. Yog tsis muaj dab tsi no ces los hauv tsev uas los tsev noj tshais tso uas seb nrog niam tij tij laug nkawd sib tham seb os, yog tsis muaj dab tsi lawm thiab no ces tag kis tej zaum peb yuav rov qab mus rau tom qub zog na. Koj hais cas no, koj tias rov qab mus tom qub zog? Yog los no mas kuv hnov tsis tseeb kiag li ntawd, wb tuaj tau peb hnub no mas nco qub zog tas tas. Vim koj cia mus noj tshais tsuag tsuag es sib tham seb li cas lawm, maj kawg lawm thiab ntag hos. Ua li no tij laug thiab niam tij, hnub no tsis muaj dab tsi thiab tab sis mas wb twb tuaj nrog nej nyob tau ob peb hnub no lawm thiab ces wb yuav rov qab mus rau tom tsev uas nyob tsam niam thiab txiv lawv ho muaj hauj lwm dab tsi ua thiab. Tij laug, wb tuaj zaum no los wb kuj tsis muaj dab tsi thiab ces wb yuav rov qab mus tsev ces yog li ntawd kuv muab tau ob peb phav nyiaj no rau niam tij neb es khaws cia tau siv mog. Yog li ntawd wb yuav rov qab mus lawm, yog tias muaj dab tsi thiab nyuaj siab los yog xav tau kev pab dab tsi no ces ho hais rau niam ntxawm wb es wb mam li pab neb na tij laug thiab niam tij. Me kwv ntsuag, ua cas koj tus ua kwv yuav muab nyiaj ntau tag npaum rau koj tij laug li me kwv ntsuag? Koj tij laug lam yog koj tij laug ib zaug xwb los koj yuav poj yuav sev koj tij laug twb pab tsis tau dab tsi rau koj li me kwv ntsuag. Ntshe koj twb tu tu siab rau koj tij laug kawg los me kwv. Tsis ua li cas tij laug, qhov no tseem qhov me me xwb, ua kwv ua tij nyob lawm ces yeej tseem sib hlub sib pab mus lawm yav tom ntej mog, kav tsij muab rau niam tij neb khaws cia neb thiaj tau siv os. Ua tsaug niam ntxawm thiab txiv ntxawm uas neb tseem muab nyiaj muab txiaj rau wb thiab, es neb muab rau wb lawm ntshe neb twb tsis muaj qhov siv li lawm na, es ua neb tsaug ntau ntau os. Tsis ua li cas li os niam hlob, es kav tsij muab khaws cia neb thiaj li tau siv rau tej thaum ti tes ti taw os. Es txawm tias wb rov qab mus rau tom zos lawm los neb xav tau kev pab dab tsi no ces hais rau wb es wb mam li pab neb os. Ua neb tsaug ntau ntau mog me kwv ntsuag thiab niam ntxawm, uas neb tseem muaj lub siab dawb siab zoo kawg nkaus li thiab na. Es yog li ntawd koj niam tij wb yuav nco ntsoov nej tej txiaj ntsig mog me kwv. Kwv tij lawm tsis txhob hais li ko mog tij laug, es kav tsij muab khaws rau neb cia neb thiaj li tau siv os. Kwv ntsuag, koj niam tij ua tau hmo lawm ces los peb mus noj hmo tso. Niam ntxawm, los peb mus noj hmo. Kwv Tooj, los noj hmo tso lawm, los noj hmo tso. Koj niam, yog tias tag kis kwv ntsuag los mus nws ces nco ntsoov uas muab uas ob tug qaib puas tas koj mus ntes ntawd coj los mus tua rau uas kwv ntsuag los ntim su no koj niam, txhob hnov qab na, qhov no yog qhov tseem ceeb kawg nkaus li os. Kuv twb muab tua tau lawm koj txiv, es tos tag kis yuav luag kaj ntug 4 moos ntawd ces kuv muab coj los hau kom siav siav es kwv ntsuag nkawd mus ces kuv muab ntim ua nkawd su xwb os koj txiv. Tij laug thiab niam tij, ua li ntawd ces peb rov qab lawm na, neb mam li nyob na, es ho xyeej sij hawm thiab no ces ho khiav khiav tuaj saib peb tom tsev ib nyuag pliag thiab niam tij thiab tij laug. Li ntawd los mas me kwv ntsuag, yog li ntawd ces nej maj mam mus nej na, ntawm tab kaum nej ob peb hnub no me kwv, neb sawv daws os. Kwv ntsuag, mus ces ob peb hnub rov qab tuaj saib koj niam tij wb na, es nej mus zoo os. Ab yam, zaum no txog kiag tsev lawm os, sab tshaj plaws li lauj, zaum nees los tau ob peb hnub no mas pob tw mob tas li lawm. Ua, ntxhais thiab vauv, neb twb mus ua tom niam tij thiab tij laug lawv los lawm los? Yog kawg niam tij txiv, peb twb rov qab los txog lawm os. Txog los ces zoo ntau na vauv na, kav tsij so los mas neb no, tej zaum ntshe nej caij nees ob peb hnub los los nej sab kawg lawm, kav tsij so, txob nej tej nrab ntawm ko, kav tsij so na, kav tsij so. Koj niam, mus hais cov ntxhais txib thiab cov tub txib los nrhiav dej nrhiav mov rau lawv noj seb, tsam uas ntxhais thiab vauv lawv sab sab lawm koj niam. Thov hawm koj yawg hlob. Cov tub txib, nej mus saib hauv cov zej cov zos Hmoob no seb puas muaj Hmoob nyob rau qhov twg. Yog muaj no ces nej cia li mus sau lawv tej nyiaj tej txiaj los rau peb tam sim no, twg tsis mloog thiab ces tua pov tseg kiag xwb, nej puas hnov kuv hais? Ua li ntawd yawg hlob, peb mam li mus, mus yawg hlob, peb mus. Peb tub Thais nyob los ces tag kis coj nyob nej mus ua ib hnub teb thiab neb mus txiav ob peb khib taws los rau koj niam peb rauv na. Los mas es tag kis tso kuv mam li coj nyab wb mus ua ib hnub teb thiab mam li mus xawb qhov nyuag taws los rau peb rauv rau txiv laus. Txiv, ua cas los muaj nyab neeg txawm txawm tuaj txog tos koj tsis saib seb. Nej sawv daws tuaj los cov kwv tij tuaj ces los hauv tsev no. Cov kwv tij, nej tuaj ntawm no muaj dab tsi na? Peb tuaj ntawm no tsis muaj dab tsi thiab, tab sis mas ua li no, koj twb yog tus tswv zos hauv lub zos no, koj cia li mus hais kom nej cov niam txiv pej xeem muab tej nyiaj tej txiaj tuaj them se tam sim no, tsis yog li ntawd peb yuav muab nej tua pov tseg kom tag. Thov nej tias los peb cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob hauv zos no peb txom nyem heev li, peb yeej tsis muaj nyiaj muaj txiaj yuav them rau nej kiag li ntawd. Yog koj tseem xav muab tso xiam nyob ces kav tsij li mus hais koj cov neeg nqa nyiaj tuaj tam sim no, tsis yog li ntawd koj cia dab tu kiag tam sim no ntag nawb. Thov tas thov koj tsis txhob ua li cas rau uas kuv txiv os, es kuv mam li mus hais kom peb cov niam txiv kwv tij neej tsa nqa nyiaj tuaj rau nej lauj. Yog li ntawd kav tsij mus hais tam sim no lauj, tsis mus ces cia dab tu ntag hos. Mas mus kiag tam sim no. Ha ha, zoo siab kawg nkaus, zaum no yawg hlob Vaj Suav Liab yuav tsum zoo siab xwb xwb thiab yuav tsum muab txias ntsig rau peb cov no xwb xwb li ntag. Nej tus Vaj Suav Liab yuav muab khoom nplej rau nej ho ntshe peb ces ntshe pawv mov noj los yom txiv yom, xyov yuav ua cas lauj. Hlob Tswv Zos lauj, kuv twb mus hais tag lawm, cov niam txiv pej xeem ces tus muaj ntau los yeej muab ntau, tus muaj tsawg los yeej muab tsawg, ces muab tag nrho li no los nej hlob na, hauv zej hauv zos no ces tas rau qhov no los ntag, es koj hais rau lawv ua Suav paub li ntawd. Hlob, peb cov niam cov txiv twb sau nyiaj sau txiaj sau tej nyuag qoob nyuag loo tuaj them nej tas li no los ces uas tas li ntawm no los na. Zoo heev, yog li ntawd no, ob tug, npaj peb yuav mus tam sim no no yog li ntawd no, vim rau qhov peb tau khoom ntau heev lawm. Ha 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 ha. Nej sawv daws twb los txog lawm los cov tub txib, yog li ntawd nej mus zaum no zoo li cas xwb? Yawg hlob Vaj Suav Liab, peb twb mus sau tau cov nyiaj cov txiaj thiab cov khoom no ntau kawg nkaus los rau koj lawm yawg hlob, zaum no peb mus mas raws li xav kawg ntag. Zoo heev zoo heev, tab sis mas tseem tsawg heev tsis tau txaus, yog li ntawd nej yuav tsum tau rov qab mus rau lwm lub zos thiab na, es rov qab mus sau kom ntau los rau peb ntag. Zoo lawm zoo lawm, kav tsij mus sau tau na cov tub txib. Ua tsaug yawg hlob. Ob, kuv cov niag qaib no loj zoo kawg os, loj zoo kawg. Ob peb hnub mus luaj teb thiaj li tau coj mus tua noj. Rau rau siab pub tso, rau rau siab noj qhauv me qaib kom nej rog rog. Ob tug, zoo li ntawd no, txog ze zos Hmoob los sub, zoo li no no tej nyuag suab tuav cos zom zeb ho suab sib nthe zom pes zog lawm, tej zaum Hmoob nyob ze ntawm no no na, yog li ntawd peb yuav tsum tau mus kom Hmoob them nyiaj rau peb. Yog kawg, zoo li kuj txog ze zos Hmoob lawm, yog li ntawd peb mus lauj. Ua, koj txiv, lawv yog leej twg cas tuaj coob npaum no na? Zoo cov kwv tij, nej sawv daws tuaj los? Yog, peb sawv daws tuaj. Peb tuaj ntawm no tsuas yog tuaj kom nej cia li muab nyiaj them rau peb xwb. Yog hais tias nej tsis muaj nyiaj muaj txiaj them rau peb ces nej kawg tuag xwb, puas hnov? Yawg hlob, yog hais txog nyiaj txog txiaj ces peb yeej tsis muaj kiag li vim rau qhov peb txom nyem li txom nyem xwb yawg hlob, thov nej ho zam lub txim rau peb thiab lauj. Yog hais tias tsis them nyiaj los yuav tsum tuag. Koj txiv, koj txiv, koj li cas na koj txiv? Yog tsis xav tuag ces koj cia li khiav tawm ntawm qhov chaw no mus tam sim no, vim rau qhov koj tsis muaj nyiaj ces koj tus txiv yuav tsum tuag li ntawm no. Pab os, leej twg nyob ze ntawm no cia li mus tshawb txhua txhua yam khoom uas yog yam khoom muaj nqis cia li muab nqa los mus kom tag, thiab mus saib zog tseem tshuav tus twg kav tsij muab tua kom pov tseg tag nrho. Tas li ntawd yuav tsum muab cov tsev no hlawv kom tag. Ntxawm, kuv zoo siab heev uas qhov kuv los tau koj, tsis tas li ntawd los koj tseem hlub hlub kuv thiab, koj puas paub hais tias koj yog ib tug neeg uas zoo nkauj tshaj plaws rau kuv no hos? Hlub mas, vim rau qhov koj twb yog kuv tus poj niam lawm ces kuj hlub xwb es tsis pub kuv hlub no los? Hu koj niam, ua li cas muaj ib tug poj niam khiav ceev ceev tuaj txog tod yog ua li cas ne? Pab thiab lawm, thov pab thiab, thov pab thiab nkawd. Ub, yog ua li cas, ua cas koj yuav mus khiav ceev thiab qw nrov tag mus ko li os tus niam tij? Twb yog li no, tag kis no sawv ntxov muaj ib pab Suav tuaj, lawv tuaj khuj kom peb muab nyiaj rau lawv no, kuv tus txiv wb tsis muaj nyiaj rau lawv, lawv muab kuv tus txiv tua tuag lawm, kuv thiaj li khiav tuaj txog ntawm no, thov nej pab os. Los, muaj li ko ntag los? Niam thiab txiv, niam thiab txiv, neb puas nyob hauv tsev ko, nej nyob tawm tuaj nraum no, tawm tuaj nraum no seb. Ub, muaj dab tsi no ntxhais thiab vauv, ua cas tus me ntxhais ntawm koj yuav mus quaj cuag li ntawm ko na? Thov pab thiab lauj, xeev laus thiab niam xeev laus lauj. Txiv, twb yog nws hais tias cia li muaj ib co Suav tuaj tom lawv lub zos es tuaj sau se sau tej nyuag nyiaj nyuag txiag es lawv tsis muaj nyiaj muab rau tej nyuag Suav ntawd es Suav thiaj txawm muab lawv cov txiv tsev tua thiab muab lawv tej zej tej zog ntawd hlawv tag li lawm es yog li ntawd nws thiaj li khiav los txog ntawm no no. Ub los, hov nyuaj lauj, ua cas ho yuav muaj tej teeb meem tshwm sim li no li thiab? Zaum no mas ntshe peb yuav ntsib kev nyuaj siab ntau yam na. Tsis ua li cas tus me ntxhais, los hauv tsev no, los hauv tsev no, koj twb tuaj txog kuv lawm ces ua siab loj na, tsis txhob txhawj thiab. Los hauv tsev no.